Hello, tuni Kuki channel ve jouse, nabonuvin lemna hi kit uvin. Tuni a hi mi tampin ihet them lou ho hilchetna video kahin bol ding ahin, tuni video a hi. Hiche hi ipi ham iti ahile Kuki channel hin Facebook page akinei in, Facebook group akinei in, aban le YouTube channel akinei in. Hiche va hi mi atamjo pi hin a video hol dan, hiche jong hi ana kisei tai, hiche jong chu ana kibol tai ti ahile, ahol dan nahet lou jeh uva chu, hiche ho hol ding dan chu tuni a hi ihin sei diu ahin, aban le Facebook group jong chu iti holdoh a, ahilou le iti join thei ham, ipi ti ibol ahile qualified kihi ham ti ho chu tuni a hi ihin sei diu ahin, hoitah a nave u hitin, aban le hiche tobanga nabol lou uva, request nahin mo bol uva ahile chun, nangho dinga jong kan dih ponte ti chu kahin tep nom ahin, tuhin Facebook a galut u hitin. Facebook a nang account a chu nalut tai diu te, hiche kei account hi a. Nangho account a chu nalut teng le, hiche lai a search bar khat um intin. Hiche va hi Kuki channel tin nang ga type le chun. Hitia hi Kuki channel tia na type ding, na type jou teng le search na meh ding ahi, enter ham khat na meh ding ahi. Na meh jou teng le hiche lai a Kuki channel a thil, page ho um in, hiche Kuki channel page ahin. Hiche pa hi ahi ahile Kuki channel group ahi. Hiche chu ni um ahin, hetthem diu ahin. Hiche pa hi ahi ahile chun page ahin, hiche pa hi group ahi. Hiche pa hi na join nom uva ahile, hiche lai khatvei na meh ding ahi. Hiche lai hi na meh teng le, tua hi kei admin ahi jeh a chu hitia hi um jing ahin, nangho a chu join option khat um ve te, join option khat um intin, hiche join chu na meh teng le question thum hung kidong ding ahin, question thum chu ipi ham iti ahile, na min ahin, na min na jih ding, aban le na phone number, aban le na kum jat na jih ding ahi. Hiche ho thum chu na jih na ahile chun, hiche group a join dinga chu agree mong mong nahi ti ahin, ahinla hitia chu request mo sena imacha fill up lou a, hathu hathu a nabol ahile chun accept kibol lou ding nahi ti chu kaga sei nom hintin. Hiche lai a hi ga ve leu chun member request akiti in, jan ha chu abon a ga delete ahitan, ahinla tuni a hi hung nunglut kit uva ahile, 200 le ti lang ana um kit tan. Aban le hiche va 200 le ti lang ho jong hi atamjo pi reject kibol kit ding ahi. Ajeh chu amaho jong hin request ahin mo thot tho, ahin mo thot tho uva, hitia chu ipi question um jong le answer lou hel a, hitia chu mo join got u ahin, hiche ho chu phal lou ahi hiche group ma hi. Hijeh a chu hiche va group dang ho a khu ve le chun, 2000, 3000 ahilou le 10000 val, 12000, 14000, 15000 ti cheng jong um ahi, 50K, 100K ti jong um ahi. Ahinla hiche group ma hi hung le chun member lhomcha hi ding ahi. Ahivanga hiche group ma member ho hi a active a kiphal ho bou chu ki accept ahi, hoitah a lunggel them ho bou ti ding ahin, hiche chu ki accept ahin, ve le chun hiche lai ho a hi koima chan answer abol poi, hijeh a chu hiche ho hi, hiche ho hung ki remove ding ahitan, hiche lai hung hi amin bou kijih in, min bou kijih ho chu ki accept lou ding ahi. Kasei ma banga chu athum a chu hoitah a fill up nabol lou uva ahile chun nopmo nasah lou diu ahi ti jong chu kahin tep nom ahin, aban le nahet them ding uvin a question jong hi ei pao a kidong ahi. Hitia chu sap pao ahilou ahile kol pao ho a kijih jong ahipoi, ei pao a kijih ahin, na min ipi ham ahilou le na phone number jih in, na kum ijat ham ti ho chu ahin. Hiche hi apoimo jeh a chu kidong ahin. Hiche chu na accept lou ahile chun, hiche group ma chu ajao dinga nalhing poi tina ahin. Aban le hiche group ma hung jao a, a phone hin lang, amin hin lang, akum hijongle, hiche nangho personal information chu midang kishare son lou ding ahi ti jong chu iga het thei ding uva kahin tep nom kit ahin. Hiche chan chu Facebook, Kuki Channel Facebook group ma na join nom ahile, iti na join thei ding ham ti chu Hiche chan chu iga sei thei u hintin. Tuhin YouTube ma na che kit u hitin. YouTube channel a hi mi tampi subscriber ho maman jong nen dong jiuvin. Hiche nasemna pen video chu kamu poi. Hiche tobang hi nen seipeh o nati jiuvin. Hiche chu kasei jou tei le, a video kamu hi e, a link nen share thei da nati jiuvin. Hijeh a chu a link share khel khel lou a jong nanghon Kuki channel a nalut teng ule iti video dang ho jong navet thei u ham, ahilouleh ipi ipi phatchomna namu diu ham ti chu gasei u hitin. Hiche lai a hi YouTube ma gache u tin. YouTube ma nahung lut tai diu te. Nahung lut teng le nanga chu sign in nakibol ding ahi. Sign in, na account a chu sign in nakibol jou teng le. Sorry. Hiche lai a hi Kuki channel na type kit ding ahi. Hiche lai a hi Kuki channel tin lang type le chun. Hiche lai Kuki channel na type jou teng le khatvei meh le chun. Hiche lai a tampi hung di chu video jat chom chom ahilouleh Kuki channel lou a ho jong Kuki jaona ho chu hung ding ahin, ahinla hiche va hi, hiche logo pen hi namu diu katahsan in, hiche logo pen umna le, aban le video jat kijitna ho, hiche subscribe umna ho hi, hiche pen hi namu teng le, hiche lai Kuki channel pen hi khatvei nameh ding ahi. Tu le tu a hi video 302 lang um ahitai. Hiche lai a hi nahung ding, aban le video a hi nameh ding. Video a nameh teng le anoi langa iga vesuh le chun chu hi abon a hi Kuki channel a kisem video ho chu ahin, itiham khat a nang photo editing nathanom ham, video editing nathanom ham, ahilou ahile animation nathanom ham, ahilouleh hita document sem dan, lekhabu jit dan, ti ho ijakai hiche va hi um soh kei ahi. Software lang pang hihen lang, ahilou ahile hita editing lang pang hihen lang, iti reaction bol ding ham ti ho ijakai hiche channel a subscriber hon adoh dungjui uva chu thil tampi ana kisei ahitan, MS Office ho vel, Excel ho vel, ipi ipi na poimo ham software a, hiche ho jong chu hiche lai channel a hi namu ding ahi ti chu kaga seinom hintin. Ken hiche YouTube kan lut til a chu eipao a hiche tobang ho hi kana hol ahin, ahinla kana mu lou jeh a chu midang ho, eiho Kuki sunga jong, kei tobang mi pao dang helou a, ahilouleh eima pao ngel a, hita chu kijil nom jong hi um inte ti jeh a chu ken hiche channel a hi software jat dan ho, ahilou ahile tutorial jat jat hita chu kana sem, eipao ngen a ijakai kasei ahi. Hiche lai a hi kei ka student hon jong, mi tampin jong request ahin bol uvin. Sir nang jong English pao a halkhat hin bol in keihon jong kahet nom uve, tia request jong ahin bol sausau uvin. Ahinla ken hiche channel hi keiho mi, keiho nam sunga ding mong mong a kasem ahin, hijeh a chu ijakai hi keiho pao a kasei got ahi. Itiham khat a nangin nahet them lou ahile, WhatsApp ahilouleh message ho vel a nin kidoh a, hiche dungjui a chu nangho chu kahil thei nahiuve tia hi kana lhep lungdam ji ahin, ahinla nanghon logo sem dan, banner sem dan, I card sem dan, passport sem dan het nom uva le, hiche va hi ijakai eipao a kisei ahin, hiche ho jong chu video hiche va hi 300 lang um ahi, hiche ho chu nana kijil tou thei uve. Khat khat na hita chu aban ban cha na kijil tou jing ahile chun, sum tampi senga computer gajil sanga chu hiche va kona jong hi tampi na kijil thei ahi ti chu tuni a Kuki channel a iti video adang ho, alui ho ahilou ahile Kuki channel a hi ipi ipi um ham, ipi ipi phatchomna kimu thei ham ti halkhat highlight iga bol u, aban le ikihil chet nau hiche chan chu hintin, Facebook hen lang, Kuki channel, YouTube ma hijongle, koi tobang ahenom hon hita chu video dang dang ho jong hi nana kivet uva, nana holdoh thei u ahi ti chu tuni a video ihin sem lona pen u hiche chu ahin, itiham khat na nahet them lou a um a jongle hiche va hi nin kidoh kit thei u ahi ti jong chu avel a kahin seinom hintin, achaina dinga Facebook a denied ana kibolpeh ho, accept ana kibolpeh lou ho jong chun avel a nadei ahile, nahung jao nom tenten ahile, request in kibol in lang a question ho chu hoi deuh a in kiset leu chun, hitia chu instant a accept kibol bol jeng ding nahiuve ti chu kaga sei nom in tin, hiche ho hi eiho neglect louna ding le eiho le eiho respect kipehna jong ahin, hijeh a chu hiche ho hi halkhat ngai poimo deu ute ti chu achaina dinga kahin tem nom hinte, kakipah e.